dzisiaj się dowiem, czy nie były wyjątkowe, nie były wyjątkowe. Czy tutaj są drzwi? Tutaj, dalej. Tutaj. Proszę cię. Tak. Dzięki. Przepraszam, a ten, on do Olsztyna jedzie, czy trzeba się przesiadać? Przesiadać trzeba, ten tylko do Iławy. A gdzie to trzeba się przesiąść? Prawa spoczyw, tak? Za seniora, tak? W jedną stronę? Jedną. 15 zł 7 groszy. Niewidomy pierwsza grupa. Do Olsztyna. Pan chciał do Olsztyna, tak? Ja zaraz zobaczę. Jak to jest. Jesteśmy w Iławie, zaraz zobaczymy. Do Olsztyna jest o 7:26. Pewno peronu nie ma. Peronu nie ma. Zazwyczaj jest z drugiego peronu, ale mówię, tu pan będzie, to ja panu powiem przed Iławą, bo będziemy wjeżdżać, to będzie widać. No dobra. Niewidomy pierwsza grupa, nie? Tak, tak. W jedną stronę? Tak. Złoty 41. Proszę, bilecik i 60 groszy. Dobrze, dziękuję. Powie pan, nie?
Facet? Znowu dobro wychodzi. Albo tam jest jakiś obronno jakieś tam. Widzicie, no. Była na normalnie? No i on powiedział, że nie chce coś łapy. Bo tam nie ma kierunku. Dobra, nie chcę gdzieś. Dzięki. Też nie można normalnie. W szkole nie można wychodzić w takie lekcje jakby dostępne pani.
stoi. Czyli trzeba przejść, tak? Tak, trzeba przejść. A może to ktoś nie z Państwa szedł? Ja będę Czy, szła. tak? No to poprowadzi pani, tak? To zaprowadzi Pani? Tak. Tu będzie na tą stronę wysiadanie. Tutaj. I to Na drugi tor podjechał. na pierwszy podjechał. No tak, ale No, no. drugi, bo tam się wcześniej otwierały. nie? No, no. Mam nadzieję, że maszynista mnie widzi i nie ruszy, jak będę wysiadał. Spokojnie, ja tu jestem od tego, żeby dać nakaz. A to Pan jest kierownikiem, tak? Dziękuję. Powoli, schodki, Tak, tylko ja sobie tej poręczy szukam. Tak, tak. O, i peron dalej, dobrze. Dobrze, dziękuję. To się za łokieć chwycę, nie? Gdzie my teraz Co? jedziemy? Na drugi peron? Na drugi. Kurna, stoją. A już jest? No, już podjechał. Ej! Schodki dalej droga. Ja szukam tego.